Vim tam sim no cov ntseeg Vajtswv txoj kev tshaj Vajtswv txoj moo zoo tsis muaj zog lawm. Vim txoj kev tshaj moo zoo tshaj tsis tau hej phum los yog tshaj mus tsis txog qhov twg lawm. Vim li cas? Vim rau qhov hais tias peb tsis rov qab los mus tig saib hauv peb lub tsev. Peb twb muaj teeb meem hauv peb lub tsev lawm, es yog li ntawd cov sab nraud yuav ua li cas los koom tau peb thiab yuav ua li cas los mloog peb txoj moo zoo? Vim rau qhov tam sim no peb tsis nco qab hais tias dab ntxwg nyoog nws ua hauj lwm hnyav heev rau lub ntiaj teb no yuav los mus tawm tsam thiab toj xub Vajtswv lawm. Mas yog li kuv thiaj li yuav tau hais sob lus no tuaj rau cov ntseeg txhua tus, tsis hais txhua txhua tus ntseeg mus ti nkaus rau tus xib fwb thiab cov thawj coj ntseeg Vajtswv. Qhov kuv hais no vim kuv pom tau lawm hais tias cov xib fwb thiab cov thawj coj ntawm txoj kev ntseeg sawv daws tsis nco qab ceev faj lawm. Ces yog li ntawd, qhov kuv hais tias tsis nco qab ceev faj yog qhov twg? Ua ntej tus Tswv Yexus yuav rov qab mus cuag Leej Txiv, nws yeej tau sam fwm lus cia tseg hais tias peb yuav tsum tau txo peb lub hwj chim, peb yuav tsum tau zam txim rau lwm tus, peb yuav tsum tau hlub lwm leej lwm tus. Txawm yog phau Vaj Lug Kub nws yuav niam muaj kev cai ntau npaum li cas rau peb kawm peb paub peb coj los, qhov tseem ceeb tshaj yog qhov hais tias peb yuav tsum tau hlub Vajtswv uas yog tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb, thiab peb yuav tsum tau hlub lwm tus ib yam nkaus li peb hlub peb lub cev kheej. Qhov no yog tus Tswv Yexus muab coj los ua tus kab ces rau peb txhua txhua tus ntseeg kom peb yuav tsum tau coj kom tau li ntawd. Ces yog li ntawd tam sim no qhov teeb meem uas cov ntseeg Vajtswv muaj yog qhov hais tias peb tsis rov qab los saib, tsis rov qab los pom, peb tsis rov qab los xauj, vim muaj ib yam dab tsi los npog peb lub qhov muag ua rau peb tsis pom lawm. Qhov ntawd yog lub hwj chim ntiaj teb no ntag lauj. Lub hwj chim ntiaj teb no yog lub hwj chim dab tsi? Nyias xav kom nyias tau koob tau npe, nyias xav kom nyias pab pawg loj hlob, nyias xav kom nyias tau nyiaj ntau lawm xwb. Ces yog li ntawd qhov no yog ib lub hwj chim uas los npog cov xib fwb lub qhov muag thiab npog cov ntseeg lub qhov muag lawm. Ces yog li ntawd ces nej tsis ceev faj ces tus xib fwb yuav qhia rau nej kom nej coj li tus xib fwb txoj kev xav, ces thaum ntawd ces nej cia li mus tawm tsam thiab nej tsis muaj txoj kev hlub rau lwm pab lwm pawg lawm. Vim li cas tos kuv los mus hais qhov no? Peb tsis nco qab hais tias tag nrho txhua txhua tus ntseeg yog koom ib Leej Txiv Vajtswv. Tag nrho txhua txhua tus ntseeg, txhua txhua pab pawg ntseeg, peb yog ib tsev neeg, thiab tag nrho txhua txhua tus ntseeg, peb yog kwv tij thiab nkauj muam, txhais tau hais tias peb yog ib tsev neeg xwb. Tab sis tam sim no kuv muab saib ces zoo nkaus li peb lam koom ib tug Vajtswv xwb, tab sis peb muaj ntau ntau tsev neeg lawm. Qhov ntau ntau tsev neeg no, nej tsis txhob nkag siab hais tias Vajtswv pub ib leeg nyias muaj nyias ib lub tswv yim, ces peb yuav tau muab cais ua ntau ntau tsev neeg. Qhov no nws tsis tau txhais hais tias ntau ntau tsev neeg, txhais hais tias ntau ntau pab pawg kev ntseeg es Vajtswv pub nyias muaj nyias tswv yim xwb, tab sis nco ntsoov hais tias peb yog ib tsev neeg. Qhov thaum peb xav hais tias peb yog ib tsev neeg lawm, peb yuav tsum tau sib hlub, peb yuav tsum tau sib pab, peb yuav tsum tau koom siab, peb yuav tsum tau koom tes, es cov ntseeg thiab cov ntseeg xwb yuav tsum tsis txhob los sib tawm tsam. Qhov sib tawm tsam yog tawm tsam dab tsi? Tawm tsam hais tias kuv qhov thiaj yog qhov tseeb, peb qhov thiaj yog qhov tseeb, nej qhov yog qhov cuav. Mas nws yeej yuav muaj qhov tseeb thiab qhov cuav. Kuv muab ob qho tuas yam ntawm qhov tseeb thiab qhov cuav los rau nej mloog. Cov uas tseeb ces yog cov uas yeej muaj kev hlub, yeej muaj kev txo hwj chim, yeej muaj kev hlub lwm tus. Cov no yog cov tseeb os. Ho cov uas tsis tseeb no ces cov uas mus dag ntxias lwm tus, mus hais kom lwm tus hais tej yam xws li hais tias peb tsis txhob khwv noj khwv haus lawm, vim Vajtswv twb yuav los, es tsis tas ua liaj ua teb tsis tas khwv noj khwv haus lawm, lub ntiaj teb no twb yuav kawg sai sai es peb twb yuav mus ntuj ceeb tsheej, es tsis tas ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, tsis tas ntshaw mus ua liaj ua teb, es peb yuav tsum tau los nyob twj ywm tos tsam Vajtswv nqes los es peb tsis pom. Cov no yog ib cov uas qhia txog cuav xwm. Tsis tas li ntawd, niaj hnub tam sim no kuv pom ib txhia xib fwb los ib txhia ntseeg nyob hauv lub qab ntuj no, lawv ua tau ntau ntau yam txuj ci uas kuv pom thiab kuv ntseeg hais tias tsis yog hwj chim Vajtswv, tab sis yog hwj chim ntawm tib neeg thiab dab ntxwg nyoog xwb. Tej yam xws li zoo li kuv pom muaj ib cov Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj feem coob, yog cov uas lawv tuaj ntiab dab thiab lawv tuaj kho mob kho nkeeg rau hauv Facebook online los yog YouTube hauv no, mas lawv tuaj txog ntawm tus mob los yog tus raug dab na, mas lawv tuaj nug hais tias dab koj lub npe hu li cas, lawv tuaj nug tias dab koj nyob qhov twg, koj yog leej twg, mas tseem tuaj nrog dab sib tham, mas tseem tuaj nrog dab sib cia laj cas, mas tseem tuaj nrog dab hais seb dab puas pom zoo li ub li no. Tag nrho cov no puav leej yog cov txuj ci thiab cov kev ntseeg cuav xwb na. Mas yog li ntawd qhov no yog ib qho thiab. Tsis tas li ntawd cov uas tuaj mus ntxias laj mej pej xeem kom yuav tsum tsis txhob fwm thiab tsis txhob mloog thiab tsis txhob coj raws li nom tswv tej kev cai, mas qhov no yog ib txoj kev ntseeg cuav thiab ib txoj kev ntseeg uas yuav los mus nrhiav teeb meem rau cov ntseeg kom muaj teeb meem. Vim Vaj Lug Kub yeej tau qhia lawm hais tias cov ntseeg Vajtswv nej nyob rau lub teb chaws twg los yuav tsum tau fwm nom tswv txoj kev cai. Ces yog li ntawd tam sim no kuv thiaj qhia tej yam los mus kom peb paub hais tias qhov tsis tseeb yog dab tsi. Qhov tsis tseeb yog txoj kev cov ntseeg rov qab sib thuam cov ntseeg, thiab txoj kev tsav fwj chim, thiab txoj kev uas tsis muaj kev hlub tseeb tiag, thiab yam los mus cob qhia tej laj mej pej xeem kom ntxub lwm tus, kom tsis txhob mus koom tau lwm tus, thiab cais ua pab ua pawg hais tias lawv tsis yog peb cov, lawv txawv peb, lawv tsis tseeb li peb. Tej yam zoo li no yog tej yam cov xib fwb cuav tam sim no los mus cob qhia pej xeem kom pej xeem tsis txhob sib raug zoo nrog lwm pab lwm pawg, es kom yuav tsum tau ntxub lwm pab lwm pawg, es tsis nyiam lwm pab lwm pawg. Qhov no yog ib co tswv yim cuav thiab fwj chim ntawm tib neeg nkaus, es fwj chim los mus sib txeeb ua loj ua heev kom tau pab tau pawg coob, kom tau nyiaj ntau rau hauv tshawj. Cov no puav leej yog cov fwj chim cuav thiab cov tswv yim tib neeg nkaus lawm xwb, tsis yog cov tswv yim los mus cob qhia kev ntseeg ncaj ncees lawm no. Ces qhov no yog ib qho peb yuav tau ceev faj tshaj plaws na. Mas qhov yuav kom Vajtswv tau koob meej yog peb yuav tsum tau los mus saib Vaj Lug Kub zoo zoo, los taug tus Tswv Yexus tus hneev taw, es los mus qhia txoj moo zoo no kom raws nraim li phau Vaj Lug Kub qhia xwb. Es tsis txhob muab ib lub tswv yim sab nraud qhov twg coj los mus cuam tshuam rau Vajtswv txoj lus no na. Mas yog li ntawd tam sim no qhov peb yuav tau ua yog peb yuav tsum tau tshaj Vajtswv txoj moo zoo no mus kom thoob lub qab ntuj no, es kom txhua txhua tus lub pob ntseg kom lawv tau hnov Vajtswv txoj moo zoo xwb. Peb tsis tau expecting los peb tsis tau yuav tsum ua kom thiab yuam kom lawv los ntseeg Vajtswv. Peb tsis cam pes ua qhov no. Yog tus uas Vajtswv hu kom nws los ces nws yeej yuav tsum los ib hnub xwb. Ho tus Vajtswv tsis pom zoo nws los ntseeg Vajtswv, ces txawm peb muab nws yuam los ntseeg Vajtswv los tsis ntev xwb, nws yeej yuav khiav rov qab vim rau qhov tus ntawd nws tsis yog los ntseeg Vajtswv, ho nws tsuas lam los kom seb nws puas zoo mob zoo nkeeg, seb nws puas tau kev pab los ntawm cov ntseeg Vajtswv xwb. Yog nws los es tsis raws nws lub siab xav ces nws khiav rov qab xwb no. Ces yog li ntawd tam sim no muaj ntau ntau tus neeg lawv xav ua kaj thiab lawv npaj los hais tias lawv yuav los seb puas tau kev pab thiab puas tau kev hlub thiab lawv puas zoo mob zoo nkeeg xwb, lawv los sim xwb no. Ces qhov no ces peb tsis los ua txoj hauj lwm no lawm no. Mas yog li ntawd tam sim no kuv thiaj li los mus hais rau cov ntseeg hais tias kom yuav tsum tau ceev faj vim rau qhov lub sij hawm tam sim no mas nws muaj ntau yam xwm txheej, nws muaj ntau lub fwj chim los kav lub ntiaj teb no. Ces yog li ntawd yog tsis ceev faj ces ib ntsis lub fwj chim hauv ntiaj teb no yuav muab cov ntseeg lub qhov muag plooj ces yuav tsis pom kev. Mas yog li ntawd tus dab ntxwg nyoog nws tsis ruam, nws plooj tib neeg lub qhov muag mas nws tsis plooj li uas nws muab ib daim ntaub dub coj los npog nej lub qhov muag. Nws maj mam siv ib lub fwj chim mas muab ib yam coj los plooj zuj zus, muab ib yam coj los plooj zuj zus kom tos nej nco xwb ces nej tsis pom Vajtswv lub fwj chim, ho nej pom dab thiab lub ntiaj teb no lub fwj chim lawm xwb no. Mas yog li ntawd tam sim no ces kuv tsuas hais li no rau peb tsoom ntseeg sawv daws cov uas ntseeg Vajtswv kom yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tsum tau tsis txhob los mus sib tawm tsam, yuav tsum tsis txhob los mus cais pab cais pawg hais tias nej thiab peb, peb thiaj tseeb nej cuav, cov no na. Mas qhov no yog qhov hais tias txhob rawm los muab txoj kev sib thuam txoj kev sib cais li no, yuav tsum tau los mus sib hlub ua ntej. Mas yog thaum sawv daws sib hlub lawm no ces nws txoj kev cuav xwm, nws txoj kev tsis tseeb thiab lub fwj chim dab ntxwg nyoog yuav tsum tau tawm hauv cov ntseeg mus xwb, ces thaum no peb thiaj yog qhov tseeb tas tus. Ho thaum nej pom hais tias ib tug twg yog nws ua qhov twg tsis yog los nws ua cuav lawm, ces peb yuav tsum tau cia li los mus muab phau Vaj Lug Kub Vajtswv txoj lus coj los mus ua qhov kev txiav txim coj los mus hais kom nws pom qhov hais tias qhov tseeb yog qhov twg, qhov cuav yog qhov twg xwb. Es tsis txhob muaj qhov sib ntxub sib ntxaug sib cais pab cais pawg no nej cov ntseeg Vajtswv na. Yog li ntawd tam sim no twb tsis hais qhov hais tias peb yuav mus coj kom tau tus tsis paub Vajtswv los paub Vajtswv. Yog thaum peb tsev neeg es nws muaj qhov tsis sib hlub, nws muaj qhov uas tsis txo fwj chim, nws muaj qhov cais pab cais pawg, Ces txawm peb yuav tshaj Vajtswv txoj moo zoo heev npaum li cas los dab yeej hem thiab dab yeej los mus hnyo thiab hais rau tus tsis paub Vajtswv hais tias kom nej saib seb cov ntseeg lawv twb tsis sib hlub es nej ho mus koom lawv ua dab tsi. Tej yam zoo li no yog tej yam uas dab tau tau zoo tab tom tshum kom uas tus neeg uas nws xav xav ntseeg Vajtswv los nws cia li rov qab hloov siab tsis ntseeg Vajtswv lawm. Ces yog li ntawd yam no yog yam kuv thiaj tau xa sob lus no tuaj rau cov ntseeg kom yuav tsum tau nco ntsoov, tsis txhob siv siv fwj chim, tsis txhob xav xav ua kom nej tau koob meej, es thov kom peb ua rau Vajtswv tau koob meej, es peb thiaj nrog Vajtswv tau koob meej. Peb ua kom Vajtswv tau lub koob lub npe, mas peb thiaj nrog Vajtswv tau lub koob lub npe. Ho yog tias nyias xav kom nyias tau koob tau npe, nyias xav kom nyias tau fwj chim, nyias xav kom nyias tau pej xeem coob pej xeem ntau es kom tau nyiaj ntau rau yus pawg ntseeg xwb no ces qhov no yog lub fwj chim los kav peb uas yuav ua rau peb plam Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej na. Ces yog li ntawd yam no yog yam uas kuv thiaj li tau muab coj los tham rau cov ntseeg kom yuav tsum tau ceev faj. Tej zaum nej yuav xav hais tias muaj tus lub dab tsi koj yuav los mus hais thiab los mus qhia peb li no. Txawm hais tias kuv tsis los qhia los tau, tab sis thov kom nej ntseeg hais tias dab ua hauj lwm hnyav heev rau lub ntiaj teb no, ces yog nej tsis ceev faj cov kuv hais no no ces nej yeej yuav muaj teeb meem thiab thaum kawg nej yuav plam Vajtswv lub teb chaws. Nyob rau lub ntiaj teb tam sim no, nws muaj ib tug Vajtswv thiab nws muaj ib lub fwj chim loj tshaj plaws uas peb sawv daws yeej paub, tab sis peb sawv daws tseem cia li rov qab nkag mus rau lub fwj chim ntawd tus qab fwj chim lawm thiab. Lub fwj chim ntawd hauv Vaj Lug Kub yeej qhia ncaj ncaj lawm hais tias kom peb ceev faj. Nyiaj txiaj yog ib tug Vajtswv thiab ib lub fwj chim muaj zog heev nyob rau lub ntiaj teb no. Yog thaum kawg peb tsis ceev faj ces peb yuav poob Vajtswv lub teb chaws, plam Vajtswv lub teb chaws, thiab peb yuav mus ntseeg thiab peb yuav mus nyob qab fwj chim ntawm lub fwj chim uas yog nyiaj thiab txiaj ntawd. Tsis yog hais tias hais li no ces yuav kom peb tsis txhob khwv nyiaj, peb tsis txhob ntshaw nyiaj. Nws tsis yog li ntawd. Nyiaj txiaj yeej yog ib yam uas tib neeg tsim los rau lub ntiaj teb no muaj nuj nqis tshaj plaws rau tib neeg coj los mus siv pauv thiab yuav coj los mus siv ua lwm yam ntawm lub neej txoj sia. Tab sis kom ceev faj peb lub hlwb lub siab txoj kev ntseeg tsis txhob mus qaug tag nrho rau kev khwv nyiaj khwv txiaj es ua rau peb saib peb tus Vajtswv tsis muaj nuj nqis thiab peb muab peb tus Vajtswv tso tseg es peb cia li tsis nco qab Vajtswv lawm. Qhov no yog ib lo lus sam fwm thiab ceeb toom rau sawv daws xwb. Mas tos kuv hais li no no mas tam sim no mas kuv pom tau lawm hais tias cov xib fwb, cov thawj coj thiab cov ntseeg muaj qhov uas nyias khav nyias pab nyias pawg, nyias xav hais tias peb qhov thiaj tseeb nej qhov tsis tseeb. Cov no yog cov uas dab ntxwg nyoog tab tom tau zoo los mus muab peb tso zoo ib yam tej nyuj sib nraus rau dab ntxwg nyoog saib thiab lub ntiaj teb no saib no na. Ces qhov no yog ib qho yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws rau peb tsoom ntseeg sawv daws. Mas qhov uas kuv twb hais dhau los lawm hais tias yeej muaj qhov tseeb qhov cuav, tab sis yam yuav tseeb thiab yam yuav cuav yog phau Vaj Lug Kub thiab Vajtswv txoj lus. Es muaj ib txhia neeg tam sim no tseem tab tom los txhais Vajtswv phau Vaj Lug Kub thiab Vajtswv txoj lus mus rau sab yuam kev, los mus txhais Vajtswv txoj lus mus rau sab uas twb tsis tseeb lawm los pheej niaj hnub khav hais tias yog qhov tseeb. Qhov no yog ib qho yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws. Mas yog li ntawd, tam sim no dab ntxwg nyoog yeej los ua hauj lwm rov qab muab Vaj Lug Kub rov qab los mus ntxeev Vaj Lug Kub, rov qab muab Vaj Lug Kub coj los rau tib neeg lub qhov muag lub hlwb pom tsis tseeb pom yuam kev. Mas twb tsis tseeb twb yuam kev lawm los nws yeej yuav cam thiab nws yeej yuav liam tias nws qhov yog qhov tseeb. Mas ceev faj qhov no tshaj plaws na. Mas nws lub neej txoj kev ua neej mas nws twb muaj ntau ntau yam pov thawj tim khawv twb tsis tseeb lawm los nws yeej tseem cam qees hais tias nws qhov thiaj tseeb. Qhov no dab yeej muaj ib tug phem yuav los mus siv tib neeg li no na, es kom cov ntseeg Vajtswv yuav tau ceev faj tshaj plaws. Yog thaum nej pom nej muaj ib qho tias qhov ib qhov no cuav, qhov ob qhov no cuav, qhov peb qhov no cuav, tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus lawm no ces cia li yog cuav lawm xwb na. Tab sis tam sim no mas dab muab ib cov tib neeg lub qhov muag los ntxeev hais tias qhov no nws yog qhov nqe no ne, qhov no yog qhov nqe no no, qhov ntawd twb tsis tseeb twb tsis yog li lawm los tseem hais tias tseeb thiab. Muab qhov cuav ntxeev ua qhov tseeb lawm na. Ces yog li ntawd ces ua rau ib cov neeg uas hlwb tsis tshua meej pem thiab ib cov neeg uas yeej hais ncaj tias ruam ruam tsis muaj kev kawm li, tsis muaj kev nkag siab li, cia li los ntseeg tias o yog kawg yog no na. Ces tam sim no dab tau zoo npuaj teg qhov no, es peb sawv daws yuav tsum tau los mus ceev faj tej yam zoo li no thiab. Vim kuv yeej pom tseeb tseeb meej meej hais tias muaj ib cov xwm txheej tswv yim cuav uas yeej tsis tseeb li lawm na. Mas kom nco ntsoov li qhov kuv hais no xwb os. Es txawm yog hais tias peb twb pom cov tswv yim cuav cuav li no lawm no los peb tsis txhob los nrog lawv sib do lawv cov tswv yim cuav ntawd. Yeej meem niaj hnub tuaj qhia qhov tseeb qhov yog, es kom tib neeg los mus pom qhov tseeb qhov yog xwb, es tsis txhob los mus nrog tib neeg sib do cov tswv yim cuav tsam ib ntsis koj do do koj cia li tsis nco qab Vajtswv lawm thiab. Ok, mas yog li ntawd tam sim no kuv los mus hais ib qho tseeb ntawm Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws na. Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej tseeb tseeb lawm hais tias Vajtswv tus kheej tsis yog tib neeg muaj nqaij muaj tawv muaj roj muaj ntshav. Vajtswv yog ntsuj plig, Vajtswv yog ib lub hwj chim uas tsim ntuj tsim teb, mas Vajtswv nws tsuas muaj tus yam ntxwv zoo li tib neeg xwb, tab sis Vajtswv tsis yog tus neeg cev nqaij daim tawv muaj roj muaj ntshav zoo li tib neeg. Qhov no yog ib qho uas yeej muaj pov thawj tseeb tseeb li no lawm. Ces yog ib tug neeg uas muaj nqaij muaj tawv muaj roj muaj ntshav es nws tau hais tias nws yog Vajtswv no ces qhov no cia li yog cuav lawm xwb na. Es kom nej cia li ntseeg qhov no xwb. Vim yeej tsis muaj ib nqe vaj lug kub nyob hauv vaj lug kub qhia hais tias kuv yog Vajtswv na, es kuv muaj roj muaj ntshav na, kuv muaj cev nqaij daim tawv na, es kuv nrog tau tib neeg nyob txhua hnub txhua hmo na, kuv txawj noj zaub noj mov na, kuv txawj nqhis dej na, kuv txawj muaj mob muaj nkeeg na. Tus Vajtswv no tsis yog tus uas zoo li tib neeg nyob ntiaj teb no uas txawj noj txawj haus, txawj mus hoo maum, txawj txhawj xeeb, txawj quaj, txawj los kua muag, txawj tu siab, txawj tshaib plab, txawj nqhis dej. Peb tus Vajtswv tsis yog tus no na. Es kom sawv daws yuav tsum meej pem feeb kom meej tig rov qab los mus kom pom qhov tseeb hais tias Vajtswv tsis zoo li ntawd. Qhov no yog ib qho qhia kom sawv daws paub meej meej li ntawd. Qhov thib ob, phau vaj lug kub yeej ua pov thawj thiab txhua txhua tus ntseeg yeej ntseeg hais tias Tswv Yexus los rov qab los rau lub ntiaj teb no zaum ob tsis yog los yug ua tib neeg, es los nrog tib neeg nyob, es niaj hnub nyob niaj hnub tham, es niaj hnub mus ub mus no mus nrhiav noj nrhiav haus, es los mus ua neeg li qub lawm. Tus Tswv Yexus rov qab los zaum thib ob tom ntej no yuav yog los nrog ib lub hwj chim. Yuav los nrog ib lub hwj chim mas nws tsis muaj sij hawm yuav los nrog sawv daws nyob tham pem thiab mus ub mus no mus taj laj thiab noj ua tshais noj hmo noj su thiab tshaib plab nqhis dej thiab. Tus Tswv Yexus tsis khoom los ua lub neej no ntxiv lawm. Ces yog hais tias tseem muaj ib tug tib neeg nyob lub ntiaj teb no es niaj hnub tshaib plab nqhis dej, niaj hnub noj tshais noj hmo pw tag kis rov qab pom kev, es rov qab nyob tsis muaj qab muaj hau no, es hais tias yog Yexus no ces qhov no cia li ua pov thawj tias yog cuav xwm thiab cuav lawm na. Es kom nej cia li ntseeg tseeb tseeb yog qhov no, ho nej tsis ntseeg kuv li no no los nej mus nug thoob plaws cov ntseeg nyob lub ntiaj teb no seb seb pes tsawg leej yog cov pom zoo hais tias qhov kuv hais no tsis tseeb, qhov kuv hais no tsis yog, es nej qhov thiaj tseeb, nej qhov thiaj yog. Es tus Tswv Yexus thiab Vajtswv no los nyob tau lub ntiaj teb no noj tshais noj su noj hmo thiab pw tsaug zog thiab muaj mob muaj nkeeg thiab txawj txhawj xeeb los kua muag quaj thiab, es Vajtswv no tseem txawj los mus txhawj xeeb txog nuj txog nqe es tseem yuav los mus khwv kom tau nyiaj li ub li no. Vajtswv thiab Yexus tsis los ua lub neej no qhia tseeb tseeb rau nej sawv daws paub li no, es kom txhob ruam ruam thiab tsis txhob muab yus lub hlwb tsis meej pem no mus ntseeg tej yam cuav xwm li no. Ces cov lus no yog cov kuv qhia txog txoj kev cuav xwm es kom peb paub hais tias qhov tsis tseeb ces yog tej yam zoo li no. Mas yog li ntawd tam sim no kuv rov qab los mus hais txog qhov hais tias ntawm cov ntseeg Vajtswv es ntseeg Vajtswv tseeb tiag es yeej ntseeg raws li Vajtswv txoj lus tiag no ces peb yuav tsum tau txhob tsav hwj chim, peb yuav tsum tau sib zam txim, peb yuav tsum tau tsis txhob ua no thuam koj thuam kuv. Es txawm hais tias Vajtswv pub peb ib leeg muaj ib lub tswv yim, peb muaj ib leeg muaj ib txoj kev ntseeg no los txoj kev ntseeg puav leej xaus tag nrho rau Vajtswv xwb. Es tsis txhob muab yuam hais tias yog koj txoj kev ntseeg, puav leej yog Vajtswv txoj kev ntseeg xwb. Peb sawv daws yuav tsum tau los mus lees Vajtswv ntuj uas tus tsim lub ntuj lub teb thiab tsim ib puas tsav yam no yog peb tus Tswv xwb. Yog li ntawd ces qhov no qhia tau tias peb yog me tub me nyuam los ntawm ib leej txiv Vajtswv xwb, es peb yog ib tsev neeg xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum tau sib hlub, pab pawg twg tsawg peb mus txhawb nqa, pab pawg twg yog muaj kev txom nyem txhawj xeeb dab tsi peb mus hlub mus pab. Peb tsis txhob cais hais tias lawv thiab peb. Thaum twg yog hais tias muaj ib pab pawg ntseeg twg tsis muaj zog es peb tsis mus txhawb tsis mus pab lawv, ces txhais hais tias peb txoj kev ntseeg tsis muaj qab hau. Thaum twg peb pom hais tias ib tug neeg twg ib tsev neeg twg los ib pab pawg ntseeg twg muaj kev txom nyem dab tsi es peb tsis mus xauj tsis mus saib, ces txhais hais tias qhov ntawd yog ib qho uas peb txoj kev coj ntawm Vajtswv nws tsis tseeb lawm. Vim li cas? Vim peb tsis muaj kev hlub lawm na. Ces qhov kuv hais no ces nej tej tug yuav los mus nug kuv hais tias, es yog li ntawd koj nim pom peb tsis hlub leej twg qhov twg es koj ho tuaj hais li ko? Kuv pom ho, kuv kheev pom yav dhau los lawm ho. Qhov kuv pom no yog pom li cas? Pom qhov hais tias yog ib tug ntseeg twg nws mus koom lwm pab lwm pawg teev hawm, ces cov xib fwb thiab cov thawj coj yeej tsis txaus siab rau tus ntseeg ntawd. Qhov no muaj tseeb os, tsis yog kuv lam hais os. Tsis tas li ntawd, yog hais tias ib tug ntseeg twg nws cov kwv tij neej tsa uas nyob lwm pab lwm pawg, lawv muaj kev txom nyem, lawv muaj kev ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, es nws mus nrog lawv nyob, mus nrog lawv zov, mus nrog lawv koom ua ke, los cov ntseeg tej pab tej pawg tsis yog txhua pab, lawv yeej tseem tsis txaus siab rau tus uas ntseeg ntawd thiab. Mas lawv yeej tseem los mus muab ua vaj lug kub qhia es tsis taw tes nci rau nws los yeej los mus hais txog tej zaj zoo li ntawd kom tsis txhob ua li ntawd thiab. Cov no kuv pom muaj li no los lawm os. Ok, ces qhov no kuv thiaj muab coj los hais na. Ok, ces yog li ntawd ces cov kuv hais no no mas nws tsis yog hais tias peb nim muaj ua hnub ua hmo txhua lub sij hawm, tab sis nws nyob nyob yeej muaj li no. Ces thaum yog muaj cov tswv yim fwj chim zoo li no no ces cov xib fwb los cov thawj coj ntawd nws tsis yog siv Vajtswv lub fwj chim ua neej, ho nws siv nws tus kheej lub fwj chim ua neej lawm no. Qhov no yog qhov kuv qhia kom nej pom meej meej tseeb tseeb li no na. Ces yog li ntawd ces tam sim no ces kuv thiaj los mus piav zaj no rau peb sawv daws tsoom saib cov mloog los mus saib qhov no kom meej. Ho cov ntseeg Vajtswv no los nej nrog kuv pom thiab saib qhov no kom meej. Es yog qhov twg kuv ho tham es kuv ho muab tham tau siab qis es ho tsis thwj tsis raug qhov twg lawm no los kuv yeej tso cai nej tuaj tham qhia rau kuv na.